Love song ho bahai tongbai, uansukgo norok jotono kaham no tongbai nai hinai. Hingkhe o jora dunia o joto hai hula ati adana. Chwng Delhi o nugwi mankha student rok bahai khlai je NEET paper leak abono twi bahai khlai choba khlaikha. India ni laibuma o je Jantar Mantar o omsuk kotor choba kuno dino wngya khu. Abo chwng social media ni bisingo khulugwi naikhe chwng nugo. Anna Hazare o jora o nukha. Abo bo amsuk wngya hai se. Hingkhe phiyaba Delhi o amsuk choba kotor wngkha, abo birat wngkha, birat hai se. Student rok bujak baikha, tokjak baikha, bokhorok phatikha, yakung phatikha, sobai chwng jotono nugwi mankha social media ni bisingo. Hingkhe chwng tini a jagani kok sanani swkang chwng salainai Agartala ni kok. Agartala o miya o chini Mister BJP rok protest khlai laio. Obo undemocracy. Rahul Gandhi je PM Narendra Modi ji ni nok gana thangwi je dharna, je protest, je chirik laimani abo undemocracy. Aro kuno democracy kwrwi kha hinwi chirik laio. Abo chaya. Ho ho, Agartala kuplung chirik laimani. Tini ang sungnani muchungmani khe abo se, je jaga Delhi o 20 hoite 22 din lagator chaya nungya oi Sonam Wangchuk kwlai tongkha botok khlaiwi. Student rok o jaga burung burung chaya nungya oi. Amsuk jora, amsuk jora je student rok paper je leak wngmani, abono twiwi sorkarni thani kaisa no demand borok Dharmendra Pradhan resign ma rinai. Abono twiwi no borok o jaga chaya nungya tonglaikha. Tini ang abo Rahul Gandhi ni side o thangwi samani ya. Rahul Gandhi jeta khlaimani hinkhe abo norok undemocracy hinwi sao. Norok je khlai tongmani hinkhe abo khai democracy? Ha? Sonam Wangchuk je chaya nungya botok khlai tongmani amsuk din, abo khai democracy? Student rok je asuk din choba khlai tongmani Dharmendra Pradhan, bini istifa sanoi je 12 bosoro 152 bar paper leak wngkha, abo khai democracy? Bui khlaimani khai undemocracy, norok khlaimani khai democracy na? BJP ni khoroksa Prime Minister wngwi thangkha. Prime Minister. Bo jora jora o bo Prime Minister wngkha, India ni tin bar Prime Minister wngkha bo. Bo kaisa kok samani ang norokno kisa sai khna rinani muchungo hai se. Bo buphuru buphuru Prime Minister wngkha, 13 din ni bagwi Prime Minister wngkha buphuru 16 May 1996, 1 June 1996. O jora hingkhe paikha, 13 din ni bagwi Prime Minister poila wngkha bo. Sabo wngkha Atal Bihari Vajpayee. Aboni yagulo 19 May 1998 to 13 October 1999. Aphuru ekbar wngkha, duibar. Third time hingkhe buphuru 13 October 1999 ni simi 22 May 2004. Aro hingkhe bini somapt. Bo amsuk tin bar Prime Minister wngkha. Bo ekta kok samani ang o jora belai khe muitu mano, norok nai naidi norok bwskango. Tamo sa aro, "যদি তুমি তোমার পছন্দের দলের ভুল নিয়েও মুখ বন্ধ রেখে দাও, তাহলে তুমি দেশের প্রেমিক নয়, শুধু দলের প্রেমিক।" Nwng jodi nini dol chaya khlai tongmani nugwi nwng jodi bukhuk bondo khlai tonikha, mokol nugya khlai tonikha, khunju khnaya khlai tonikha, abo hingkhe nwng desno hamjakmani khlaiya hai se. Abo nwng dolno hamjakmani se khlaio. Nwng jodi desno hamjak hingkhe nini dol chaya khlai tongmani nwng 100% nwng sure sasi sanai, ani desh o chaya khlai tongo, ani desh hamya phaising thangwi tongo, ani desh no hamya khlaina nai tongo, nwng 100% kok sanai. Abo sabo sa BJP ni khoroksa tin bar Prime Minister wngjak Atal Bihari Vajpayee ji sa. O kok. Aro tola bo tei tamo sa দলীয় ভালোবাসা থাকতে পারে, dol ni bisingo hamjak laima tongwi mano. কিন্তু দেশের ভালোর থেকে বড় নয় কখনোই। Desh ni bagwi nwng je kaham khlainani uansukmani abono karwi tei hamjakmung tei kuno kwrwi, nwng aswkno desh bhok hwnkhe hwnkhe, desh bhok hwnkhe hwnkhe, aswkno desh premik hwnkhe hwnkhe. Tini BJP ba khorang tisai tong bole sob somoi chwng hai desh premik tei kebo kwrwi. Chwng si sobse dharmik. Desh no hamjaknai chwng hai kebo kwrwi o India hasteo. Chwng si desh no hamjaknai. Tini desh no hamjaknai borok, tini student rokni future no tani butharnani chaitogwi tong? Tani chaitogwi tong? Tini abono twiwi hinkhe tamo khorang tisaya? Nwng Tripura rally khlai mano, protest rally khlai mano. Rahul Gandhi omo hai khlai tongkha. Student ni bagwi kok sadi. Tam saya ba? Ha? Abono wngkha tamo sason. O Ingres rok tongphuru sason khlaimani hai tini BJP bo sason khlai tongo hai se. O student abo kebo ya, abo Pakistani ya, abo Afghanistani ya, abo chini India ni future hinjago. Youth hinkhe India ni future hinjago. Tini o youth bai no omo hai khe thwngwi tongo. Abo democracy, borok khlai kha hinkhe abo democracy. Bui khlai kha hinkhe undemocracy. Bui khlainani chaitok kha hinkhe obo desh birodhi. Omo hai joto kok phaio. Mane borok khai jesa phano khlai tong mano. Yes, obo kaham, obo thik khlai tongo. Thik tongo. Tini o student rok borokni hak si sano hai se. Chini chwng aswk mehnat khlai phaimani, kosto khlai phaimani, exam no re chwngno kaham khlai ri ridi. Tini abono twiwi se borok sano. Tini kwbangma Bollywood ni star rok kok saka Sonakshi Sinha, kok saka kwbangma teibo Salman Khan chwng sabai khe Twitter ni bisingtwi rogo. Hinkhe je o student ni side nawi kok sanai rok hinkhe borokno support khainai hinkhe tamo sinai? Obo undemocracy. Ha, student rok tabuk je aro Jantar Mantar o je sanoi borokni Dharmendra Pradhan no istifa ma rinai hinwi je sanlai tongmani, abo khai tamo sinai student rok desh birodhi. Desh birodhi. Desh no barbad khaina naio. Abo hai kok. Gunda rok. Norok news na nai, Aaj Tak news rok nai naila. O student rok tabuk khai gunda rok sing thangso. Nukha norok gunda rok. Tini nini sorkar amsuk chaya, amsuk hamya student bai baksa khlai tongo. Abono khai norok kok saliya, tini Agartala hai jaga o kha okhoroi norok Rahul Gandhi omo hai khlaima chaliya, chaliya, undemocracy. Are? Bo jeta khlaimani, bo khoroksa opposition ni leader. Bo khlaimani belai se kaham hai se. Bo student rokni phaisingo thangwi kok sao. Student rokni jeta nugwi tongwi manliya dukho kosto no bo khorang tisao. Bo khorang tisao. Bo khoroksa rajniti khainai neta, bini rajniti phaida da khlai tong, tamo khlai tong, obo ang sanani thangya, ang sawi maya. Phiya bo student ni phaisingtwi kok saka. Aro ba nwng si sana tongma bole. Ha? Nwng kok sasi saya hinkhe hai nwng Prime Minister ji, chini Modi ji ni nogo thangwi bo chiringnai. Aro khai nwng Agartala hai sehoro okhoroi chiriklai tongma kha. Ari chirik di, paper leak tangwi wngnani nang. Nini bwsa NEET exam o achukjakya hinkhe mane nwng o kokno twi saliya. Ba achuk phano tongra khana. Nwng saliya siringkhe tongkha. Hinkhe nini bo angle o thang soikha abo. Bo angle o soikha, uansuk naila. Bo angle o soikha abo. Are nini bwsa achukya hinkhe je o je student o jaga burung burung lakh lakh hajar hajar. Abo India ni future mane no nini bwsa ani bwsa jotoni bwsa bole. Youth mane no India ni future hin sajago bole. Jotoni bwsa bole. Tamo hai ba. Barbadi phaising thang tongo. Suja kok hinkhe barbadi phaising o India thangwi tongo. Omo mungsa jaga problem kwrwi kha hai se. Kwbangma jaga kisan andolon. Naidi, ek logi 700 jona borok thwio. Abo bo nere khe paikha. Phaima nukha bwlwi Punjab ni simi kisan rokno bo. Kisan andolon ekbar khaiphuru norok nukha na muitu tongna social media o tongo tabuk bo 700 jona thwikha. O bill no to cancel ma khlaikha. Uanama singcha hai se, tabuk student rok bai. Obo mungsa hin kwrwi kha chwng jotono sai mano. Belai uanama singcha wngkha India hai se. Je kono dino uansukya je India bo omo hai Nepal ni system hai, Bangladesh ni system hai, Sri Lanka ni system hai, Indonesia ni system hai, o India bo nukgano hinwi uansugwi maya hai se. Tini oi sei bechara student rok lama o okhoroi borokni je odhikar, je chwngno exam kaham khlai ri ridi, abo sana thangtani se bujak, sujak, swprak, ses kwrwikha. Paithago borok bo tongmaliya hai se busu bujak tongsinai bo. Media o kubuino phunukya. Godi media kubuino phunukya. Huiwi tino. Tamo hinkhe Modiji bahai khlai thaichuk raicha, Modiji bahai khe him, Modiji bahai khe mwnwi, Modiji bahai khlai bokhorok puk, amorok simi sungnai, amorok simi phunuknai. O kubuino reality no phunukya. Huiwi tino. Abo wngkha India ni system. Hingkhe paithago ang omono sana muchungo, ang je uansukmani baithang hingkhe o BJP government ba chini Modiji abono last wngna bini. Bo tata bye bye wngsinai, mane change sinai bwskango, change sinai. Bo Prime Minister ni simi potok wngsinai. Kwtal Prime Minister mwkhang chwng nuknani thangwi tongo, ani uansukmani bo khe. Karon je sorkar bisi attitude, ego, o sorkar bai thango. Abo India ni laibuma o chwng nuko. Tabuk Google ni jug, AI ni jug, chwng social media habwi nai mano. Bo government attitude wngwi baikha, tamo wngkha chwng joto nugwi mano. Joto nugwi mano. Ni norok tamo uansuk ang soi miya je India o wngwi tongmani abo kintu belai chaya wngwi tong. Belai chaya wngwi tong. Je kuno jaga wng sidi nugwi mankha na Bihar, nini Arunachal Pradesh, a jaga rogo joto student okhor baikha. Chini Agartala bo okhorkha. Punjab okhorkha. Kwbangma jaga. Social media to phatijak pura abono twi mang. Je cockroach no poila poila mwnwio. He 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 he, he diwa kheno buthar khibnai. Se cockroach no tini India o record khlai tongo omo. Abo hai Jantar Mantar o kuno dino wngya kho. Amsuk kotor protest. Abono first time. Abo wngkha cockroach ni power, student ni power. Se student no nwng cockroach hingkha bwle, cockroach tamo? Ha? Abo power nwng nugwi mankha. Je jorao nwng cockroach no mwnwio, o student rokno mwnwio, o cockroach no tabuk nini bokhorok chana nai tongkha hai se. Nwng sorkar ma lori khana bwle, nono o cockroach no lori rinai. Norok tamo uansuk, comment ni bisingtwi norok sawi mano, norok thinking. Hingkhe tei bisi kok sana thangliya, belai hambai, next video o malainai chini Mister Padmalochon Tripura. Bono twi chwng next video o discuss khlai lainai. Ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok subscribe khaidi, subscribe ni bisingtwi norok chubai mano, bell icon sindi, ang video upload khlai kheno norok thani first sogainani. Hambai.